بچانا ہے۔ ہم ہیں اراکان روہنگیا سلویشن آرمی، آزادی کی ہے ہماری یہ کہانی۔ Bismilláhir Rahmánir Rahím. Noiya group de homor nam tamo gom gorí no sailam, Arakan Daily News Group. Allah. Zedún member ól asó, boro cóñço murubbi ól, mastor báiyain, alem ulama báiyain, bekkúnore mor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí báiyain, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli. Hás gorí ze bái more add goijjé, bái sáb, onor cúkuriya bái. Mozid Allah toufik douk. Toi add goijjé hísabe añí dui sairor hotá hoi báiyaindóre, hono beci zani beci buzí yián no, halotor uore koumor. Ziyán bála dekí ni, ziyán bála buzí yián hoi di báiyaindóre. Añára hono hotá hoite, hono ekkán mamela goitte, furani no uldhaiyum. Folanaye ite endilla goijjíl de, folana zamanar maze RSO endilla goijjíl de, Islami Mahaz endilla goijjíl de, RPF endilla goijjíl de, Daktor Yunus endilla goijjíl de, Nur Islam endilla goijjíl de. Hín gorí félai, hín hoiyóre hono añára faida gorí no faijjum. Hín ottu añára faida loi no faijjum. Ekkán jinis loi faijjum ettu. Hín goríyóre ítara gorí faijjé ki? Ítara mehénnot gorók, yá koumolla bála gorók, bura gorók. Yíanor zoriya koumottú hoddúr faidda óiye, hoddúr nuksan óiye. E jinis yían zodi hotár matár maze hoó foile endilla hoiyum de. Hás gorí añára hásatan ítarare bodnam goríbolla, ítarar hélaf hotá hoibolla, eçe hé lain loi añára hotá no hoiyum. Hone honor maze, mane añí mosalan añí hoiyí, Daktor Yunusor hélaf, Nur Islamor hélaf, Tongyongor hélaf, ítarar hélaf, ítarar hélaf. Te yíanor, mane yíanor baza loi oinno ar báiye mati aibó. Añára héndilla rasta no dim. Éilla no hoiyum hotá. One ziyán hotá hoiba, añí ziyán hotá hoiyum, yíanor maze zodi ekkán mesal ana foredde óile, guzori giyé de mazi zamanar, endilla ekka dabaitté gorí aniyóre, ítara endilla goijjíl, yíanor zoriya koume faida no fa, añára yían no goijjum, yíanottú añára tinga anda ókkol loiyóre. Ibrit ókkol hásil gorí, añára ziyánor maze fura Rohingya koum faida fai. E híyan mesalor uore ana foredde endilla hoiyum de, buijjó né? Hás gorí no ainnum. Hás ítarar hotá no ainnum. Hotá buzó né bái? Te añárar, onorar moksod fura Rohingya koumor ki zano né bái? Arkanor hono añára alok goríyóre Islamor dec banaibolla gorí de no. Yían ói no faribó. Yían ói no fare. Arkanor maze ancto koum asé. Mog ókkole Borma hókumotor théla loi, militari hókumotor théla loi, ancto koumottú uggúa koumore mane baikot gorí, hí baki asé de Buddhist, háñtto koum ítara Arkanor zominor maze thóraiyóre, Mogor dec banaiyóre ítara, Bormare duñrai, Mogor hókumot banai, ítara Rohingyare dode, Bormat diyóre, Rohingyare hát duwai de Arkanor zominot. Hotá buzón né? Ín buzá foribó. Ín goijjé hone? Bormaye no. Borma midiyattú aijja hoiyé. Borma Rohingya ducmon no. Militari hókumot de íba de fura Borma maze zedún koum asé bekkúnor ducmon. Militari hókumot mosala no aiyér. Borma koum, Borma koum Rohingya ducmon no. Ducmon banai de hone? Moge banai de. Beci lamba kahani ókkol asé. Moge Bormar bútore goli, ín beci maiyamon lagai di, ín bout lagi goijjé ítara. Zará history zano, Filistinor mosala. Filistinor maze 1952 maze, 1952 maze Filistinor maze Israel kengori goille de history ba zará foijjó, zará fúinno, onorattú malumot óibo. Yá yó Moge héndilla gorí Bormar bútore goli, siyasotor part óite, hé, ítarar de asé oinno oinno zedún part ókkol asé, biya cadir mamela óite, ítarar dormor part óite, thour ókkol Borma kuwalai, hé, héndilla de asé dhoóñr dhoóñr militari de asé, buji bomu ókkol Borma kuwalai, tará zaga híyan hásil gorí, ar Mogor maiyafuaindóre Bormar kuwalaiyóre Mogore biya di. Ín beci deri óite, 1942 loi kucíc ín gorí aiyér de tará. Aijja ítara successful óiye de, buijjó né mor bái? Ducmon íba, ahéri ducmon íba hor Rohingyar, íba óiye de Mog. Aijja Moge militari hókumotor sahara loi Arkanottú Rohingyare hát duwai diba hon, ódde Mog. Étolla hoóidde mor báiyain, añára Rohingya koum, añára hono Rohingyar dec banaibólla saidde no. Mog ódde decor maze táibo, táibo de hondin, asóli Mog ziín asé. Rohingyar añárar mozé beci sodiyó mili aiccíl de, beci deri óite mili aiccíl de. E Mog inor mozé añára ehón mili tóiya, Rohingya koum ódde ítarar mozé mili tóiya. Mog unno. Ziíne zaiyóre baár kultu goliyóre de asé, Rohingyare hát duwaiye, militari sahara loi, ín no. Ín añára táito no dim Arkanor zominor maze. Yián añárar moksod. Mog inore añára Arkanor zominor maze, hé, cúk cánti gorí táito no dim, zetodin Rohingya koum ziyata asé. Yián hár zone dilor maze raká foribó. Mog unno. Ziín añárar mozé mili aiccíl, yar age óite aijja foijjonto añára inore ódde milai rakó óiya. Buzón né? Arkanor zominore hono añára alok gorí hókumot gorí lo saidde no. Tará ziín añáráre zani fúni añára musolman de yíanolla, Rohingya de yíanolla, musolman de yíanolla, Arkanor zominottú añáráre baikot goráiye, ar etebare añára yían hásil goríbolla saidde, yían loiyó zaiyum. Incállah, biiznillah, Allar modot yían añára loiyó zaiyum. Fura duniyar dó añár Rohingyar koumor ikká ehón, oná gom gorí sókare só no. Inde añárar hodún golti, añárar hodún murubbi ókkol de asé, tará nizor nizor faida tuwonor zoriya Rohingyar masala yián dure zar goi de. Ar noóile fura duniyai dó Rohingyar ikká support, buijjó né, mor báiyain? Aijja uottú añí hóbor torjoma gorí di, yián maze Bama Muslim ki hoiyé só, Rohingyar fúañti. Mok de Mok, fura Mok zodi Arkanottu furai zagói no ni, hañdi bolo de Mok uddá nai. Mogottú hono bar kole endilla atami ókkol nai. Ítara endilla dhoóñr dhoóñr party ókkol, duniyait dó endilla Mogore support gorí de endilla nai. Zon endilla nai. Mogor atami asé din gura gura party ókkol ítara de asé, thiañ tuliyóre ítara unity hoó de bare, íne thiañ tuli de de. Yíanor zoriya ítara duro torki ói faijjé de. Beci bák ítara de asé nica besal ói, aijja foijjonto. Ín gorí de hono de añárar koume. Ódde añárar koume Arkanor maze aijja foijjonto dehór. Hátta refugee camp or maze dehór, añára aijja foijjonto. Ín tarare bola di dibo honna, ódde Rohingya. Ín bekkún ó Rohingya ókkol gairot raká foribó, añárattú gairot raká foribó. Ek nombor ducmon ói dibo Mok. Añára Mok, hé, ínoré honodino Mogor dec banai di no faijjum. Borma añárar ducmon no. Añí military hókumotor hotá no hoór. Military de fura, iya, zeddún koum asé, Borma maze bekkúnor ducmon. Military hókumotor ki zaidde no. Borma koum hás gorí Rohingyar ducmon no bazi ókkol. Buzó né? Mok ó zin Arkanor maze asé, ín Rohingyar ducmon no. Ítarare gal milti no de. Mok hon ín hoi faro né? Ei endilla báca Mok. Hoçé hoçé goille Mok. Dehái diya foribó de, onora dekíba. Parliament or maze Min Aung Hlaing or fúañti Doctor Ei Mungya Bandarbonor. Bandarbonor foidaici. Doctor Ei Mungya. Thoujja ze nogo thoujja asé. Ín ó óde óde Serigam ikká tui giyé de Mok. Buzó né? Ín ítara héçe goli. Tour, mani lal hoor berai. Military de asé fúañti kursir maze boi, elamdar kuwalai, ín dhoóñr dhoóñr Borma kuwalai ín gorí goille de ítara. Duniyar age hoiba na, ín gorí goli Rohingyare, de asé ítara aijja toba de borbad goijjé, duniyar rasta rasta dorbodor goijjé de boi de Mok. Goráiye de boi de Mok, hotá buijjó? Étalla hoóidde, ó Rohingya ókkol, ó mor báiyain, hámica dilor maze yián rakíba de, murubbi giyói de, zendilla goríbo gorók goi. Añára ítara no goré de yián, gorí no fare de yián, añára Rohingya koume ettefak gorí goríbolla kucíc goijjum de. Yián goríbolla dawot diyum de. Yián tará gorí no goré, ó gorí no fare. Yián onadde añí goríbolla koumore dawot diyum de. Ettefak de unity goríbolla. Koumore divide goríbolla no. Fitna fasad goríbolla no, bazi ókkol buijjó né, zeddúr faro. Koumore ettefak gorí, Rohingya koumor hók zeén asé, Rohingyar Arkan. Tarik sailé Arkanor girós íba Rohingya. Añí yián onora clip ín añáttu asé, tamam yián history añáttu asé, añí onorare buzái dim time loiyóre. Arkanor girós íba Rohingya. Ín Moge hoi fare, Bormaye hoi fare, bekkúne hoi fare, fura duniyai zane ehón. Arkanor girós íba Rohingya. Girósore góttun bair goijjé de íba óilde e dhahait Mok íne. Aijja tará sur ókkol girós kuwaladde. Buijjó né mor báiyain? Añára honodino girós kuwalaite no diyum Rohingya koum. Ekzon táile uddá Mok ínoré cánti gorí Arkanor zomin háite no diyum. Hotá buijjó né mor báiyain? Aijja hé dagabaz, dukabaz Mok. Onorare dehái dile dekíba, hondilla dagabaz, hondilla dukabaz Mok ín só. Military hókumotor sahara loi Rohingyare tará Arkanor zominottú hát duwaiye. Military híinoré abbar ítara goddari gorí só, Mok íne. Híin loi abbar goddara gorí, hítarattú abbar Arkan hári loi. Ín Mok ín hottór goddara só. Baiththá yián buzíle de onora bekkún buzí faribá. Military hókumotor sahara loi Rohingyare Arkanor zominottú hókottú marum gorí genocide goijjé. Ar abbar Mok híine zai, zar sahara loiyóre zare ze tarare bolai diyé, ítarar loi goddarai gorí aijja ítara military hókumotoré duñrai. Hé, aijja tará Arkanore kobza goijjé. Añí hono military hókumot gom bála añí hoóidde no. Tará bála óito bóliyóre Mogor hotá diyóre Rohingyare endilla no goittó. Hotá buijjó né? Tóile aijja goddar ítarar loi dú goijjé. Tóile Mok ín hottór goddar só. Mana musolmanor ducmon no. Tará Bugdisor uddá ducmon ín. Ei Mok, ei jongoli koum ín. Tarik sailé ín jongoli ókkol. Íne cók zaga no táke. Buzó né? Toi yián de asé ekkán dhoóñr Allar torfóttu emtehán Rohingya koumor uore, yián buzó. Mor báiyain, ettefak unity ói, nizor hókolla, nizor azadilla aiyé de nosol nosolor kucíc goró bazi ókkol, Allah yián ore kamiyab goráibo, incállah, biiznillah, Allah kamiyab goráibo. Añárattú kucíc gorá foribó, ettefak de unity ói. Hóraf goródde bái, íbare añára hóraf no hoiyúm. Gail dide ítare gail dide juab no diyúm. Bála torof aníballa añára ekhlak sáñte íbare hotá hoiyúm. Guzori giyé ze zamanar murubbi hín loi añára biyadobi no goijjúm. Ítara ziyán no fare, hé, yían añára faribálla kucíc goijjúm. Ziyán hásil gorí no fare, hásil goríbálla kucíc goijjúm bazi ókkol. Bokto Allah añára diyé de sunari bokto, hé, Allar niyamot yían añára kodor goijjúm. Fura duniyai Rohingya koumor ikká bazi ókkol. Fura duniyai Rohingya koumor ikká. Allah bekkúnore buzí, hók buzíyore, hókkor sáñte sáñt di, hókkor jamator fúañti mili, Allah bekkúnore nizor hókolla juddo jihad gorí hásil goríbálla kucíc toufik ata gorí douk. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.